Angin kencang melanda sebagian besar wilayah di Kecamatan Abang, Karangasem. Kejadian pohon tumbang akibat angin kencang terjadi di beberapa tempat, di antaranya di Desa Labasari dan Desa Datah, Kecamatan Abang. Berdasarkan informasi, sebuah pohon kepala setinggi 25 meter tumbang dan menimpa bangunan rumah milik Iwayan Sumerta, warga di Banjar Dinas Mekarsari, Desa Labasar, Abang. Kejadian tersebut sekitar pukul 2 WITA dini hari. Warga di sekitar lokasi kejadian menyebutkan jika angin bertiup sangat kencang saat itu, mulai dari Minggu malam hingga Senin dini hari. Saat kejadian tersebut pemilik rumah Iwayan Sumerta tengah tidur pulas bersama keluarganya di dalam rumah tersebut. Mereka dikejutkan suara hantaman keras, berikut banyak genting atap rumahnya berjatuhan. Sumerta dan keluarganya pun berhamburan keluar rumah, dan setelah diperiksa ternyata pohon kelapa yang tumbang menimpa atap rumahnya. Kejadian tersebut kemudian dilaporkan ke Kawil setempat untuk selanjutnya diteruskan ke BPBD Karangasem. Kejadiannya Senin dini hari, anggota langsung kita terjunkan beberapa saat setelah kejadian. Namun karena kondisi gelap maka penanganan pohon kelapa tumbang itu baru kita laksanakan pada pagi harinya, tegas Iputu Eka Tirtana, Kabid Kedaruratan dan Logistik BPBD Karangasem. Tidak ada korban jiwa ataupun luka-luka, namun hantaman batang pohon kelapa tersebut telah mengakibatkan kerusakan yang cukup lumayan. Di Banjar Dinas Kelodan, Desa Datah, Kecamatan Abang, sebuah pohon jenis mete berukuran besar tumbang dan melintang di tengah jalan di desa tersebut. Setelah menerima laporan tersebut, sejumlah anggota dari TRC BPBD Karangasem diluncurkan untuk melakukan penanganan. Tidak ada korban jiwa, pun demikian akses jalan sudah bisa dilalui kendaraan setelah petugas memotong dan menyingkirkan batang kayu tersebut ke pinggir jalan. Pohon kelapa panjang 10 meter dengan diameter 25 cm tumbang menimpa rumah Iwayan Sumerta, 38, di Banjar Mekarsari, Desa Labasari, Kecamatan Abang, Karangasem, sekitar pukul 9 WITA. Pohon tumbang menyebabkan sebagian genting dan plafon rumah rusak. Pohon tumbang juga terjadi di Banjar Kelodan, Desa Datah, Kecamatan Abang, Karangasem. Petugas BPBD Karangasem cepat melakukan pembersihan sehingga tak mengganggu arus lalu lintas. Kelian Banjar Dinas Mekarsari, Desa Labasari Imade Susila mengatakan, pohon kelapa tumbang karena akarnya keropos. Sempat ada angin kencang dan turun hujan menyebabkan pohon itu tumbang. Pohon tumbang menimpa atap rumah. Saya langsung minta bantuan ke BPBD, ungkap Made Susila. Sebanyak 5 petugas BPBD dengan membawa 2 chainsaw turun ke lokasi untuk melakukan pembersihan. Usai petugas BPBD melakukan penanganan, pemilik rumah langsung memperbaiki atap bangunan agar tidak bocor saat hujan. Pohon tumbang juga terjadi di Banjar Kelodan, Desa Datah, Kecamatan Abang yang merupakan jalur menuju Pura Dalem. Pohon mete panjang sekitar 8 meter dengan diameter 30 cm tumbang karena lapuk. Pohon mete sempat menutupi sebagian badan jalan, namun pengendara tidak terganggu karena petugas BPBD cepat melakukan penanganan. Kami melakukan penanganan pohon tumbang di 2 lokasi, jelas Kepala Pelaksana BPBD Karangasem Ida Bagus Ketut Arimbawa.